Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Трактор завочӗсем концерн производствӑна аталантарма кредит илсе 37 миллиард тенкӗлӗх парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Ҫак йывӑрлӑхран тухма вӗсене кам пулӑшӗ? Чӑваш Енри районсем тӑрӑх киномобиль ҫӳрет. Пӗрремӗш ял кинофестивалӗ паян Ҫӗрпӗве ҫитрӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе хӗрарӑмсен хушшинчи Раҫҫей кубокне Шупашкарта ирттерме палӑртнӑ. Трактор завочӗсем концерн йӗркеленнӗренпе кӗҫех 40 ҫул ҫитет. Ку предприятие Раҫҫей шайӗнче малашлӑхлисен шутне кӗртнӗ пулин те лару-тӑру ансат мар кунта. Йывӑрлӑхран тухмалли майсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев предприятие хупма памалла мар терӗ. Унта чӑваш халӑхӗ ӗҫлет, вӗсен ӗҫ вырӑнӗ тата шалу пулмаллах, палӑртрӗ вӑл. Заводӑн малашлӑхӗ пур. Производство линийӗсем те, специалистсем те пур, клиентсем те ҫителӗклӗ. Кун йышши ял хуҫалӑх техникине тата бульдозерсене Раҫҫейре урӑх ниҫта та кӑлармаҫҫӗ. Концерн производствӑна аталантарма кредитсем илнӗ пулнӑ. Ҫавна май 37 миллиард тенкӗлӗх парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Паян предприятире саккассем татӑлмаҫҫӗ пулин те вӗсене пурнӑҫлама материал илме укҫа-тенкӗ ҫук. Ҫавна май рабочисен те тулли мар ӗҫ кунӗпе ӗҫлеме тивет. Шалу та вӑхӑтра тӳлеймеҫҫӗ. Внешэкономбанк тӗп кредитор. Тӳлемелли йӗркене ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. Анчах ытти банксем ӗҫе тӑсса янӑран ыйту вырӑнтан та тапранман. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫеҫ илме май пулӗ. Ларура ҫавӑн пекех бюджет умӗнчи кивҫенсене татасси пирки те калаҫрӗҫ. Пӗтӗмӗшле налук органӗ тата пенсипе социаллӑ страховани фончӗ умӗнче пӗр миллиарда яхӑн тӳлемелле. Наталья Партасова пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци органӗсем пулӑшнипе вӗсем ҫитес ҫултах туллин ӗҫлесе каясшӑн. Унччен вара рабочисене кӗскетме палӑртмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе хӗрарӑмсен хушшинчи Раҫҫей кубокне раштав уйӑхӗнче Шупашкарта ирттересшӗн. Кун пирки паян Михаил Игнатьев Раҫҫейри спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗпе Амар Муртузалиевпа калаҫрӗ. Тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков, Чӑваш Республикинчи ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн президенчӗ Алексей Лапшин, Раҫҫейри хӗрарӑм кӗрешӳҫӗсен пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Шахмурадов хутшӑнчӗҫ. Хӑнасем Чӑваш Ене ахальтен килмен. Ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусенче пирӗн республика спортсменӗсем ҫине-ҫинех ҫӗнтернипе ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах хӗрарӑмсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарнине палӑртать Амар Муртузалиев. Раҫҫей шайӗнчи иртнӗ ӑмӑртура пилӗк спортсмен кӗмӗл тата бронза медальсем илнӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри 18 спортсмен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче. Кӑҫал хӗрарӑмсен хушшинчи Раҫҫей кубокӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртет. Ҫавӑн пекех хӑнасем Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе вӗрентӳ ирттересшӗн. Раҫҫейре ҫамрӑксен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе тӗрлӗ программа пурнӑҫланать. Республикӑра улттӑмӗш ҫул «Умник» ятлӑ конкурс иртет. Унӑн ҫӗнтерӳҫисем хӑйсен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме 400 пин тенкӗ грант илме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑксен пӗр тӗллев – тавралӑха тата пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарасси. 18-28 ҫулсенчи яш-хӗр пилӗк енпе инноваци проектне шухӑшласа кӑларнӑ. Информаци технологийӗсем, медицина, хальхи йышши материалсем, ҫӗнӗ приборсемпе аппарат комплексӗсем, биотехнологи. Хальлӗхе ҫамрӑксен проекчӗсем шухӑш шайӗнче ҫеҫ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртиччен вӑл е ку аппарат питӗ кирлӗ пулнине ӗнентерме те пӗлмелле. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студентне Павел Моисеева ҫул ҫинчи аварисем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Чылай машина ҫакӑ ҫитменлӗх пулнӑ пирки аварине ҫакланать, арканать тата тата ытти те пулса иртет. Манӑн тема тӑрӑхӑн ҫак гидроаккумулятор текен япалана лартсассӑн машинӑна чиперех чарма пулать, аварине аварине лекмесӗрех чиперех чарма пулать машинӑна. Ҫакӑ проекта малашне аталантарсассӑн чылай машина аванах ҫӳреме пуҫлать пулӗ. Енчен те вӑл енчен те ҫакӑ гидроаккумулятора автобуссем ҫине лартсассӑн нумай ҫынсем те пурнӑҫӗсене сыхласа юлма пулатчӗ. Конкурсра мала тухсан Павел аккумуляторсене тӗрлӗ заводсене сӗнесшӗн. «Умник» программӑпа килӗшӳллӗн 2009-мӗш ҫултан пуҫласа ҫак тарана ҫитиччен 195 ҫын ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ. Вуннӑшӗ инновациллӗ пӗчӗк предприятисем уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫуллахи Олимп вӑййисем 2016 ҫулта Бразилире Рио-де-Жанейрора иртӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине Чӑваш Енрен тӑватӑ ҫынна суйланӑ. Вӗсем унччен те Олимпиадӑсене хутшӑннӑ спортсменсем. Вӗсен шутӗнче маунтинбайк енӗпе 29-мӗш Олимп вӑййисен бронза призерӗ Ирина Калентьева, 30-мӗш Олимп вӑййисен бронза призерӗ Татьяна Архипова марафонҫӑ, Елена Наговицына ҫӑмӑл атлет, Наталья Гольц кӗрешӳҫӗ. Лондонра иртнӗ Паралимп вӑййисен виҫӗ хут чемпионки Елена Свиридова Паралимпиадӑра пирӗн ҫӗршывӑн чысне хӳтӗлӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацине ертсе пынӑ Юрий Моисеевӑн колонире юсанмалли вӑхӑтне чакарнӑ. Паян Шупашкарти Ленин район судӗнче унӑн ӗҫне пӑхса тухрӗҫ. Ӑна коррупцишӗн айӑпланӑ. Следстви икӗ ҫула яхӑн пынӑ. 2013 ҫулта июль уйӑхӗнче Моисеев пӗр предпринимателе аукционта ҫӗнтерен тесе шантарнӑ. Аукционта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫӗр участокӗ сутӑннӑ. Аукционта ҫӗнтернӗшӗн Моисеев предпринимательтен 4 миллион тенкӗ взятка ыйтнӑ. Ҫак условисемпе предприниматель малтанах килӗшнӗ. 15 августра предприниматель Моисеев ҫыннине Галочкина 2 миллион тенкӗ взятка панӑ чухне закона сыхлакан органсем вӗсене тытса чарнӑ. Галочкина вырӑнтах ярса илнӗ. Тепӗр кунхине Моисеева хӑйне те тытса чарнӑ. Следстви вӑхӑтӗнче Моисеев 2 миллион взятка укҫине ял клубне хӑпартса лартма тата пӗр предпринимателе пушар хыҫҫӑн пулӑшма илтӗм тесе следовательсене шантарасшӑн пулнӑ, анчах та унӑн сӑмахӗсене чӑна килмен. Ку ӗҫ тӗлӗшпе кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче приговор вуланӑ пулнӑ. Моисеева 11 ҫул та пилӗк уйӑхлӑха ирӗкрен хӑтармалла тунӑ. 280 миллион тенкӗ штраф тӳлемелле пулнӑ. Сергей Галочкина тӑватӑ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Суд йышӑнӑвӗпе килӗшменскерсем аслӑ суда ӳпкев ярса панӑ хыҫҫӑн ӗҫе ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. Хӑш-пӗр тӗслӗхе ҫирӗплетменрен приговора ҫӑмӑллатнӑ. Юрий Моисеева тӑхӑр ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарнӑ. Унӑн ҫирӗп йӗркеллӗ колонире кирпӗч шутламалла пулӗ. Унсӑр пуҫне 60 миллион тенкӗ штраф тӳлемелле. Галочкина виҫӗ ҫулта ултӑ уйӑхлӑха ҫирӗп йӗркеллӗ колоние ярӗҫ. Унӑн вунӑ миллион тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Чӑваш уявӗ. Чӗмпӗр хулинче чӑваш тумтирӗн Нарспи ятлӑ куравӗ иртрӗ. Ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӗмпӗр хулинче чи пултаруллӑ ал ӗҫ ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Тум урлӑ халӑх кун-ҫулне, тӗрӗ илемӗпе пуянлӑхне пӗлме пулать. Чӗмпӗр хулинче иртнӗ чӑваш ҫи-пуҫӗн уявне Чӑваш Республикин тата Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан ӑстасен вун-вун ӗҫне тӑратнӑ. Фестиваль тӗллевӗ наци тумӗсене сыхласа хӑварасси, чӑваш культурин еткерлӗхне упраса хӑварасси тата аталантарасси. Уявра Асамат ушкӑн чӑваш юррисене шӑрантарса савӑнтарчӗ. Мероприятие хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе чысларӗҫ. Хулара ҫеҫ мар, ялсенче те кино кӑтартаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пирӗн республикӑра ялӑн пӗрремӗш кинофестивалӗ иртет. Ӑна электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ пуҫарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кинофестивале ирттерме пилӗк лапам суйланӑ. Етӗрне, Ҫӗрпӳ хулисем, Муркаш, Элӗк тата Шупашкар районӗсем. Паян Ҫӗрпӳсемшӗн чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Ҫӗрпӳри культура ҫуртне кино пӑхма зал тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вырӑнсем ҫитменрен ура ҫинче тӑракансем те пулчӗҫ. Халиччен кинофестивальсене хуласенче ҫеҫ ирттернӗ. Ялсенче тата саласенче пурӑнакансен вара кино пӑхмалли вырӑн ҫук. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ ятарлӑ куҫса ҫӳрекен киномобиль туяннӑ. Ҫавна май архив фондӗнче упранакан илемлӗ фильмсене халӗ республикӑн пур кӗтесӗнче те курма пулать. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатрсенчен пӗрре те кая мар. Киномобиле культура ҫуртӗнче ҫеҫ мар, хирте те, ялти пӗр-пӗр урамра та ӗҫлеттерме май пур. Ял клубӗсенче, район культура ҫурчӗсенче ҫакӑн пек пысӑк экран ҫинче кино курнине эпир манса кайма пуҫланӑччӗ ҫапла вӗт. Малашне вара ҫакӑн пек киносем час-часах курасса эпир шанатпӑр. Ҫӗрпӳсем паян 2015 ҫулта ӳкернӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнлакан «А зори здесь тихие» кинофильмӑн ҫӗнӗ версине курчӗҫ. Федот Евграфович! Федот Евграфович! Пирӗн районта. ҫакӑн пек фестиваль пулнине пӗлсен эпӗ хаваспах ҫакӑ кинона курма килтӗм. Мӗн ачаранах юратнӑ фильм вӑл маншӑн. Ҫак фильмри геройсем Женя Камилькова, Рита Осянина, Бричкина вӗсем маншӑн хӑйне май идеал пулнӑ. Вӑл вӑрҫӑ теме мӗн ачаранах пирӗншӗн вӑл питӗ чуна хумхантаракан тема пулнӑ. Паян эпир ҫакӑнта хамӑр шкултан ачасемпе ҫак ял фестивальне хутшӑнма килтӗмӗр. Пӗр автобус 22 ача ӑсантӑмӑр. Ачасем хаваспах килчӗҫ. Ял кинофестивалӗн программи питӗ пуян та кӑсӑклӑ. Фестиваль вӑхӑтӗнче куракансем «В тумане», «Единичка», «Буду помнить», «Испанец» тата ытти фильмсене курӗҫ. Уява кирек кам та тӳлевсӗрех кӗме пултарать. Фестивальте анчах мар, малашне те районный центрсенче, ялти клубсенче тартасшӑн ҫак киносене. Уже паянхи куна нумайӑшсем хӑйсен заявкисене параҫ, киле примата кун пек пурӑн пекеҫ, халӑх кино курасшӑн теҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.